Nova nada neka sija, za tebe ovde neko čeka. Nazire se taj sjaj moći, niko nama ne može pomoći. Dok suze liju, snoj se sliva, put častan pobede ima. Nije važno šta sve daješ, bitno je da ne odustaješ. Nekom prođe crni, nekom beli dan, nekom život majka, a nekom ružan san. Običajna svako mora da se bori sam, nikad sada ti ne odustaj. A šta god da desi se, sve to jednom reši se. Budi ratnik i pobedi sve, nikad nemoj da te promene. I zajedno uspećemo da se borimo. I zajedno, sad niko nama ništa ne može. I zajedno, svoja srca sada dajemo. I zajedno mi možemo da spasimo ovaj ružan svet.